Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святый Безсмертный, помилуй нас. Сила. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. И духови твоему. Прокимен, глас осми. Веселитеся в Господа и радуйтеся, праведницы. Блажен е оня, комуто беззаконията са простени и чиито грехове са покрити. Из посланието на светия апостол Павла до римляни чтение. Братия, истина говоря в Христа, не лъжа, свидетелствова ми моята съвест чрез Духа Святаго, че ми е голяма скръб и непрестанна мъка на сърце. Молил бих се сам аз да бъда отлъчен от Христа за братята си, мои сродници по плът, които са израилтяни, на които принадлежи осиновение и слава, на които принадлежат завети и законоположения, богослужение и обещания. Техни са и отците, от тях е и Христос по плът, който е над всички, Бог, благословен во веки. Аминь.